yawng sai hte maren i, Madu kaw na hkam la lu ai shaman chyeju lam ni hpe anhte myit dum nna, shi hta e chyeju shakawn nawku daw jau sa du ap nawng taw nga ai ahkying aten re ngu ai hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, kalang mi bai, ga saw let e, mungga hpe hpang mayu nngai. Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying wa shakawn ai. Anhte a na sumgawm sa lam hta e, Madu jaw ya ai, kup tsup ai lam a mahtai ni law law hpe e, dai ni anhte hkam la nga ahkying aten re ai. I chyeju shakawn hpa lam ni law law lu ai, ndai laman hta e, mai kaja lam hta rawt jat wa ni nga ai. Aw, dai di na myit e, anhte chyeju shakawn ra langai mi hta e, anhte ndai kaw na ni a na matu gaw kanu kawa shaga ngu gaw, Ko Jaw Lin yan Akai gaw nambat langai lang rai na re ai. Ko Jaw Lin hte Akai na chyinghkai kanu lahkawng tup ya hte, praw jahku ya shani visa lu sai nga rai majaw ya ndai laman hta e shanhte nang de du wa na hkyen taw nga sai hku re, ngaw rai yang gaw, htaning hpra ni hkan gaw anhte kanu kawa lu ai ni yawng hkra mu i, dai mahkyen ni anhte mai hkyen nna, shing na na n hkrum mat ai kanu kawa ni hpe anhte kalang bai mu hkrum lu na, ahkying aten mahkrun gaw nga wa na shajang na hpe e mu mada lu ai mahkrun hpe e, nu wa ni hpe tam madun yu hku re ngaw. Re gaw, ya dai ni gaw mi tsun lai wa sai hte maren, lai sai hpat kaw sha anhte hkrung rawt masat laban nhtoi hpe e galaw sai hku re. Hkrung rawt masat laban nhtoi ngu ai lama n nga dam ai rai yang, dai ni nang ngai anhte ni wa, htung tara hpe hkan shakut nna, tinang a na prat hkrun lam a matu lawt lu lam hpe anhte shakut nga ding ya rai na re ai. Hkristu hkrung rawt ai majaw sha, shi gaw htani htana asak hpe e jaw ya lu wa re. Shi hpe kamsham ai ni gaw, htani htana asak hta tut nawng e ningngai nga lu na re ngu ai ga sadi hta e woi awn ai Madu hpe e, dai ni anhte kamsham lu ai re ai. Shing n rai dam ai rai yang gaw, kaga mungkan ga na, nawku htung ni law law zawn zawn rai nna, anhte mung mai kaja de du mayu yang, mai kaja lam hpe galaw shakut ga ngu ai gaw, anhte kre na re ai. Rai timung, ya dai ni gaw Hkristu si du hpe awng dang nna hkrung rawt ai Madu hku na sakse madun ai re ai majaw, shi hpe e kamsham ai ni hpe e htani htana asak jaw ya lu ai ngu ai, ndai ga sadi hpe mung anhte kam shut shara n nga mat ai rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni nang ngai anhte gade kabu hpa re ta? Re gaw, sara, anhte dai hku nga gaw mai kaja lam n galaw ra sai i nga nna me e, ga san law law lang san na re ai. Ngai nang gaw law law lang tsun byin ai ga langai mi nga ai. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni gaw mai kaja ai lam hpe galaw ai ngu gaw, hkye hkrang la ai chyeju hpe e lu la mayu majaw n re ai. Hkye hkrang la ai chyeju hpe e lu la chyalu re ai majaw, dai ni nang ngai anhte gaw chyeju dum let, yubak hta kalang bai n ahkang ai sha, dai Madu san seng chyoi pra tengman dinghpring ai hte maren, dai ni nang ngai anhte mung dai tengman dinghpring san seng chyoi pra ai lam hpe ra tsaw ai Madu ra ai hku nna, anhte prat hkrun lam hpe gawgap ai re ai. Ga shadawn law law lang nang kaw tsun ga sai, kalang mi bai ngang hta hpa ra galaw mayu ai. Dai ni nang ngai anhte hpa n re, yubak sip, yubak masha, kam ai ni galaw, amyaw amya, dumbru dumbra, abut aye, agang chyalang, anaw abaw, apung apang, i she tsun nga Jinghpaw ga bai law rai gaw, n hkru n kaja lam ni hte seng na, ding re tsang kaw na Madu gaw, ngai nang hpe ngai hkye la sai. Yubak a majaw kap taw nga hka ni law law hpe mung ngai nang hpe wa kau ya sai. Dai ni nang hpe yubak masha, yubak kasha ngu, yubak a mayam tai taw nga sa kaw na, ngai hkawhkam wa, ngai dang di lu wa, ngai tengman dinghpring ai wa, ngai san seng chyoi pra ai wa, ngai nang hpe hkye la lu wa, dai hta grau nna hkye da di hkra di tawn da n re. Dai ni nang hte ngai hte rau mai rai nga, rau rai nna, nang hte ngai hkrun lam dai hpe arau sha woi hkawm na ngu ai wa hpe lu, anhte rai ga ai. Dai rai majaw, dai wa gaw anhte hpe jasan seng shachyoi shapra hkye hkrang la nna, shaging shadan la sai majaw, dai wa n ra ai bungli hpe anhte kadai wa galaw ga mai? Ya teng Pastor Jeff nang gaw e mungga htawn ai ten hta anhte tsun sai. E, nang na hka hpe mung yawng hkra wa ai, Hkristu a hkrung rawt ai lam e, lai sai aten ngu ai na, anhte a na hka ni yawng hpe wa kau ya ai. Dai ni nang ngai anhte hte arau rai nga ga sadi jaw ai. Htawm hpang na matu, htani htana asak ngu ai hte seng na, hkam hkam tawn da ya ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam gaw, lai sai, ya dai ni na hte, htawm hpang na matu mung du hkra, hkam hkam tawn da ya re ai majaw, anhte dai Madu hpe lu majaw, chyeju dum let e, dai Madu n ra n tsaw ai lam ni hpe prat hkrun lam hta shinggan kau da nna, dai Madu ra tsaw ai lam ni hpe anhte hkrang shapraw re ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte jaw bang ai shagu hkungga, nang ngai anhte ap nawng ai lam, nang ngai anhte san seng chyoi pra hku na shakut ai lam ni, nang ngai anhte tengman dinghpring ai hku na nga ai lam ni mahkra hte gaw, Hkristu Yesu hpe chyeju dum shakawn let anhte galaw nga lam she rai ga ai, ngu ai hpe e, nu wa ni a na makam lam hta kalang bai shat lai lai dat bai n-gun la na matu, dai hte nhpaw galaw mayu hku re. Dai rai majaw, ginchyum dat ga nga yang, dai ni nang ngai anhte gaw du galaw u, nang kaw ngai law law lang tsun sai, naw dum nga na re. Dai hta n rai mat ai. Dai ni nang ngai anhte hkawm sa taw gaw, it's already done on the cross, i. Wudang ntsa e anhte a matu lala si hkam yang, galaw ya ngut sai, jaw tawn da ai chyeju kumhpa hte she anhte hkawm taw re majaw, tsawra nu wa ni e, dai hta ngang ngang kang kang nna tsap na matu rai na hkyak nga ma ai law. Rai gaw, ya ndai bat hta e, anhte a na singawm sa lam hta e, lai sai shaning ni hta mung, anhte law law lang ndai lam e shat lai lai, laning hte laning grau na mai kaja wa rai nga. Kasa Pawlu tsun ai hte maren e, ya yang ngai hkye hkrang la hkrum sai, ngai yawng ngut mat sai ngu na ngai n tsun nngai. Rai timung, ngai du ang ai pandung shadaw de hpa rai, du hkra nna ngai gat shadu sa nngai she. Dai ni dinghta mungkan ga ntsa nang ngai anhte a matu tawn da ya, asak aprat shadawn jit na htum ai aten du hkra gaw, nang ngai mungkan ga na agung lau naw hkrum law na sha re i, n bung hkat ai la. Woi, grai chye gaw, Satan ma grai chye i. Dai ni anhte shinggyim masha ni a nga sat nga sa madang sha tsaw wa n re law. Satan a na technique mung dai hta pyi naw grau ai hku na she, anhte gaw n bung hkat ai le i. Yu maning hkrum ai agung lau dai ni hte bung yang she bung na grau pyi madang tsaw wa rai nga. Dai hkrum kaduk nga ai makam lam a na agung lau lam ni hta, dai ni nang ngai anhte ngang ngang kang kang nna lu tsap sa wa na matu, dai ni nang ngai anhte Madu hpe ra ai rai nga ai. Dai majaw dai lai sai shaning hta na anhte a na dum ladum re, shut hpyit tawt lai chye ai anhte a na n hkru n kaja akyang lai let, amyaw amya san ai nkau mi hpe anhte hpun wudang hta e Hkristu Yesu hte rau anhte adup sat kau dan da sai. Hkristu hkrung rawt ai hte maren, dai ni nang ngai anhte masha ningnan tai nna, laning hte laning e akyang lai let ni hpe anhte grau kaja wa. Sara maw sa law mu ai hkru n re goi nang masha nsa hpe ba yu yu lai i. Laning hte laning ngai mung grau myit su shakut wa ra i. Grau na e Karai Kasang hte ni hte hpe sangawm sa lam hpe gaw gap wa ra. Dai hte maren sha, nu wa ni mung, rai sha rai na sha re. Dai rai majaw, anhte gaw Hkristu Yesu hkrung rawt ai lam hta, ya dai ni na anhte makam hpe shat lai lai nga ahkying ten hta e, anhte lai sai bat hta sha i, Hkristu Yesu hkrung rawt sa, rawt wa sai, rawt wa sai, dai she a gaw, bungli hkai n byin a law. Dai ni nang ngai anhte shakut ra gaw, dai Hkristu hkrung rawt ai hpe ngai chye sai ngu ai makam lam hta, laning hte laning anhte gara hku grau kaja hku na, anhte sa wa na ta, dai lam hpe myit yu ra ai. Dai majaw Hkristu Yesu gaw, hkrung rawt sai yaw, ngut sai yaw, nga di ta ta di kau da n re law. Ya ndai aten ladaw gaw, i ma ni lai wa sai aten hta, ya anhte manu mana na Ash Wednesday kaw na hpa, i nhtoi 40 ya ladaw, Easter masat laban rai n du shi aten hta e, Hkristu Yesu nye matu, hpa baw matu si hkam ya ta, ngu ai hpe e, anhte myit let mi i, Good Friday du ai aten hta e, anhte a yubak mara ni hpe Hkristu hte rau anhte lup makoi kau dat ai. Hkristu hkrung rawt ai hte maren anhte masha ningnan tai wa. Dai masha ningnan tai wa sai lam hta, dai ndai ahkying ten ladaw hta, Hkristu Yesu dinghta ga gaw e, nhtoi 40 ya naw nga taw nga. Chyum laika gaw anhte hpe san sha tsun dan nga i. Nhtoi 40 ya naw nga taw aten hta e, shi a sape ni kaw shi sa du nna, ngai nanhte hpe e, tsun tawn da hte maren, dai ni hkrung rawt ni ai. Dai gaw i anhte, dai majaw ndai nhtoi 40 ya ladaw gaw, sape ni a na makam lam hpe shinglam shakam ya. Dai majaw i Hkristu Yesu wudang ntsa hta jen hkam na matu, Getsemane sun hta e, shi hpe e sa rim wa ahkying aten kaw nna me e, chyep pyau nyep pyau yawng hprawng jawng ma ai sape ni, rai timung, si n tsang hpa majaw shanhte prat hkrun lam hpe ap nawng gwi maw wa. Shi a sape ni law law hta na, Yawhan langai chyu hta, i yu maya asak kaba ai ana zingri hte shi si wa rai nga ai. Ngam ai marai 10, i, 11, Yuda Iskariut n lawm ga nga yang, marai 10 gaw, n htum n wai asak a chyeju a marang e, wudang hta jen hkam ai ni, zingret hte ret sat kau hkrum ai ni, amyu myu re i, zingri zingrat sat ai timung, Hkristu Yesu hpe kalang mi bai n nyet mat ai ni tai ai. Kasa Petru zawn zawn i, nang u garai n goi shi yang ngai hpe masum lang nyet na rai li law. Ndai wa Nazaret masha Yesu hte rau re, ngai shi hpe n chye gaw, nang masha shut ai hpe rai sa ma. Anhte Yuda ni gaw nbawk hkrai hkrai i, ngai zawn zawn san ai grai nga ai, nang shut ai law, nang masha shut na lu. Hkristu Yesu hte rau i, tsun taw nga. Madu re, Yesu rai nsi she dan hta, Yawhan yan Yaku ngu wa, tsun ai i, Madu e, nang sumsing tingnyang hta dung ai nhtoi hta i, an nau hpe i lapai lahkra rai na, ahkaw ahkang i lu jaw ya na rai. Dai lam gaw rai n byin shi ai i, rai n galaw shi ga, dai hku rai na n re ai. Tingnyang hpe hpyi hkra hkra rai gaw, wudang ntsa e jen hkam ye yen gaw kadai she bai rai taw rai? Lukut damya lahkawng she rai. Ya dai ni nang ngai anhte a na makam lam hta, Hkristu hkrung rawt ai lam hta e, Madu Yesu bai shangang shakang ya dan hta e, ndai masha ni prat tup jaw lup, Hkristu a na matu hkrung wa ai zawn, dai ni nang ngai anhte a makam hta Hkristu hkrung nga ai ngu hpe e, kalang bai e, vitamin kalang bai htu bang la na hku, n-gun atsam kalang bai jat la na matu, dai ni nu wa ni hpe e, ga saw na matu hkyen tawn da re ai. Hkristu hkrung rawt ai lam hpe Magdala Mari hte e, nambat langai hku na shanhte e sa di na sa mu mada la. Dai gaw Petru yan Yawhan rai na masa nga i she kagat hkra gumtawng na sa mawk wa, Magdala Mari hpe e, ngai Madu hkrung rawt sai re, nga na sakse madun dat ai lam hpe anhte mu lu ga ai, nambat langai hku na i. Bai na me e, hpa baw re ta nga yang she, dai aw, Emau mare de e sa wa ai hkrun lam hta e, sape lahkawng re nga gaw i, dai gaw e, ngai Hkristu Yesu re yaw ngu hpe e, shatan dan ai lam hpe e, anhte mu lu ga ai. Dai gaw dai hpang sape 10 i hpe shatan dan ai, Htawma gara de myi gan sa taw re mung n chye ai. Sape 10 hpe sa wa dan hta, ngwipyaw nga mi ga, nga na me e, shatan dan nga ai. Htawma bai wa, e, ngai n kam, ngai n kam. Nanhte ngai hpe e, lukzat galaw re nga i, ya dai ni anhte YouTube hkan e prank nga kai law i, manang hpe shamau le, e, Hkristu Yesu hkrung ai, hkrung sai re lu nga, Htawma gaw naw, n kam, n kam naw rai taw, Htawma ngu masha, n kam mung n kam. Rai gaw, Madu bai le wa, mu na, shi tsun na, hpa baw tsun na ta nga yang, e, ngai gaw dai shi a na e wudang ntsa na hpri hkang, nri galun ai hkang hpe lama n mu dam ai rai yang gaw, ngai n kam dam ma. Gaja wa Hkristu Yesu shi hpe shadan dan ai aten hta e, Htawma, ndai gaw anhte a, nanhte yawng a matu hkaw kau ya, nye a asai ni gwi hkrat ai, nye a na hpri hkang ni re, sa pyi sa chyu mi. Nri galun dan da hkang hpe mung, nang naw sa manaw mi. Dai majaw, anhte a na Karai gaw e, chyam dinglik ai hpe mung hkam ai Karai re, nu wa ni, hkam ai re. 1 Korinhtu daw kaba 15 kaw e, dai gaw e, masha 500 hpe shi shadan ai. Dai gaw dai hpang jahtum jalai, kadai gaw du rai. Nhtoi rai n gu shi yang, shangai chyinghkai lam hpe hkam la ai nga i, ngai Pawlu gaw e du ai re. Ndai makam lam ni, Pawlu gaw garai n du shi yang, Petru gaw shawng du i. Dai gaw, dai ram sa shadan dan tim pa naw e, Madu gaw hkoi maw wa sai. Hkoi maw wa, re ten hta e. Jahtum jalai, Petru gaw gara de hpe bai du taw rai. Nga she sa hkan sha taw gaw. Hpa majaw yang, wora marai shi hpe shadan ai shaloi, Petru lami shakku shakan gaw byin taw na re i shi. Kaya dum ai le shi, Madu hpe. Atsawm mi mi n shaga gaw gaw. Dai majaw Hkristu Yesu gaw shi nga hkan sha nga nawng de du hkra bai sa wa. Yawhan a kabu gara shiga laika dai gaw hpungdim da rai nga i. Madu she rai nga hka, dai nga, dai nga wa yu ni? Ai shadu Petru gaw tsawmra gaw kaya dum taw na rai. Hpa majaw shi Madu hpe grai nyet kau wa rai, masum lang ting ni yaw, kalang sha hpa n rai, masum lang ting nyet tawn da wa. Rai timung, Madu gaw shi hpe i n tsun ai. E, Petru e, nang le, shawoi hkan re shaloi gaw, ngai hte rau rai na zawn, la re zawn nga grai tsun di na i? Ya le, nang ngai hpe e, wudang ntsa kaja wa rai wa shaloi gaw, gara de du mat ai pa naw n chye ai, Madu mara n shagun ai yaw. Dai majaw ya dai ni nang ngai anhte a na sumgawm sa lam hta e, lai sai aten ngu hpe e, Madu myit ma n lawm ai. Dai mara hpe alun di na mara madi madun taw n re. Dai mara hpe e chye na ya na magap kau ya, hkinjawng agyi ngu ai Hkristu Yesu hpe lu ai re na Hebre gaw, dai majaw dai hku na sak sak kam ai. N tsun ai. Hpa pyi n tsun ai, nga la wa yu rit, nga di na shat rau sha nga yang, Petru, nang ngai hpe tsawra ai i, sha nga tsun ai. Rai n rai? Rai re ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni ya anhte a na sumgawm sa lam hta mung, Nang ngai anhte Hkristu hkrung rawt ai hpe yawng chye nna, Hkristu hta anhte matut na ap nawng sa wa na, asak hkrung hkawm sa lam re ai rai yang, Madu hpe e tsawra let, anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe gawgap na matu gaw grai na ahkyak nga ai. Dai rai majaw, dai ni lata tawn da ai Chyum laika gaw, anhte program laika gaw ma tsun sai. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, nga nna, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14, kaji 6 kaw e, ga sadi jaw tawn da ai Madu gaw, ndai lam hpe teng ai, jaw ai, re ai ngu ai hpe sakse madun lu na matu, lai sai bat na hkum rawt nhtoi hta e anhte hpe sakse madun lai wa sai re ai. Dai Madu sha matut na tsun maw wa ai hta e, shi wudang ntsa na lam ni mahkra hpe anhte a matu shangut shakre ngut ai hpang e, hkrup rawt wa nna sape ni kaw du ai aten hta e tsun ai ga hpe e mahta nna nu wa ni hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Yawhan a laika daw kaba 20 kaw du maw, shi hkrung rawt ngut sai shaloi, daw kaba 20 kaji 21 hta e, Yesu gaw, "Nanhte ngwipyaw nga myit ga, nye Wa ngai hpe shangun dat nngai hte maren, ngai mung nanhte hpe shangun dat made ai," ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Shing rai nhtawm, sape ni a ntsa e shi kawut nna, Chyoi pra ai Wenyi hkap la mu. Gade a yubak mara hpe rai timung, nanhte raw dat myit yang gaw, raw mat na ra ai. Gade a yubak mara hpe rai timung, nanhte shagun da myit yang gaw, mara nga na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun dan wu ai. Ya nang gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw, sape ni a na makam lam hpe kalang bai confirm ye, sa shangang shakam ya nga ahkying ten rai nga. Dai majaw, du wa ai ten hta e kalang ta shi tsun ai gaw, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngwipyaw nga myit ga. Ngwipyaw ai lam hpe jaw ya lu ai, myit e tsun ai wa sai, ngai gaw lam rai nga, tengman ai hte asak mung ngai re ai. Ngai hta na n rai yang gaw, nye Wa gaw kadai n lu du wa, kaja wa hkum nan shadan dan nna du sa wa ahkying ten hta, shi tsun dat ai lam hta e, shanhte a na ntsa e kawut ya nna da, Chyoi pra ai Wenyi hkap la mu, Chyoi pra ai Wenyi hkap la mu. Dai gaw hpa baw hpe tsun a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga ntsa hta e sape ni hte prat tup jaw lup shi nga sa na n re. Shanhte hpe shi galaw mai kaja lam ni mahkra hpe masum ning na sasana hpung ni hta madun tawn da sai, shanhte hkan nang hkan sa mai lam ni hpe. Dai model hpe sha re sape ni lam taw nga, ya dai ni anhte nawku hpung ngu ai rai wa sai nga jang, dai model hpe sha anhte la taw sha. Dai matut nna dai lam ni hpe sa wa lu na matu, gara hku di na, Chyoi pra ai Wenyi hkam la mu, dai rai nga, ya nanhte na ga kaba. Dai rai ya, dai ni na anhte makam lam hta e, dai ni na mungga ga gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte rau gaw de prat hkrun lam ngu ai hpe ga baw jaw tawn da re ai. Chyoi pra ai Wenyi. Hpa majaw, ya naw Chyoi pra ai Wenyi a lam hpe mi tsun ai Yawhan a laika daw kaba 14 kaw shi tsun hpang ai rai. Shi a dan jahtum na nhtoi a lam hpe shi tsun da ai na, ngai chyawm ai gaw nanhte hte prat tup jaw lup nga taw na n re ai. Nanhte a matu Chyoi pra ai Wenyi ngu ai Karai hpe ngai nanhte hpe jaw tawn da na n re ai. Dai rai majaw, mungkan hta e Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam byin ngut ai hpang e, shi shadan dan ai gaw, shi a na wenyi asak hkrung hkawm sa lam hta hkumhkrang hpe shi dagraw ai. Dai majaw, Magdala Mari gaw, shi hpe grai ma kam ai wa rai nga. Galoi ai hte mung, kahpu kayung kaja wa hkye la lu, Madu hku na kam ai rai majaw, shi kalang hta Madu hpe mu ai hte kalang hta ahpum chit nna, ya anhte ma naw e, kadai kanu kawa ni e, anhte kamhpa manoi manat ai wa hpe mu jang, a kajawng a kaja anhte ahpum chit nna, gra chit nna, dai hku di. Dai hta e Magdala Mari hpe hkum hkra, shi hpe hkum hkra nga sai, hkum hkra. Hpa majaw, shinggyim hkumhkrang dagraw ai Madu Yesu Hkristu hpe e, a lam hpe shi a sasana magam ni nang ngut da sai. Ya hte nye atsawm nye ata yan a, she, dinghku nnan hkalum ai ten hta e, Pastor Jeff tsun ai hpe dum na re. Hkum gaw e, kayawp tawn da sumpan ni gaw hpa baw rai taw rai, ayai aya rai na, taw taw nga ai. Yuda htung hta e ayai aya rai na tawn da sai e, shi pa naw, htawa lahkawng la sa di na, e, napkin lahkawng la sa, tak tsup hpaji lahkawng la sa na, dai naw hkrang naw matu hkra. Ayai aya rai na tawn da sai, ya, nang gaw Yawhan a laika daw kaba 20 kaw anhte hti dat ai, dai hpe mu lu rai nga. Ayai aya rai na shi yan tawn da ai gaw ngut sai. Lusha sha poi hta e, atsawm na kasut shi na yawng, kanyup kanyap na hkra di kau sai gaw na gaw, ndai anhte nta madu gaw sha ngut sai re, dai rai majaw mayam ni gaw, dai saboi hpe mai sing kau sai. Shing n rai, gumba, atsawm na gumba tawn da re yang gaw, ngut chye ngu na chyum. Daw kaba 20 hpe anhte hti wa dat hta, shi a na bunghkaw e, shi a baw hta e kayawp ai sumpan hpe gaw, atsawm rai na, gumba kasu tam da nga. Yawhan a laika daw kaba 20 kaw hpe tsun ai. Di a htum wa kaw ta, rai n ngut chye ai, matut na woi yang, baw kaw kayawp tam da. Ya dai hpe anhte dai ni myit yu ga, ngu na ga saw myit. Chyoi pra ai. Dai rai majaw, maga mi de gaw, shi a na hkumhkrang hte seng ai mungkan ga na lam ni yawng a hpe shi shangut da nna, matut na dai ni nang ngai anhte a matu shara wa lajang da nna, naw bai du sa na matu a na lam hpe tsun ai. Dai rai maga mi de gaw, Magdala Mari gaw shi hpe ahpum chyit ai na i sa wa na, sa hkra na hkyen ai hte hta, Madu gaw, dinghta mungkan ga ntsa na nye a sasana magam bungli ngut sai. Dai majaw nang ngai hpe hkum hkra sa mu. Rai timung, matut nna sa wa na rai nga ai, Htawma hpe e bai tsun ai ga hpa bai, kamsham ai myit hte matut nna shakut shaja sa wa na Htawma hpe, Htawma, nang ngai hkrung rawt ai ngu hpe n kam ai n rai. Sa manaw yu, nang gaw nye nma hkam yu, sa masawp yu, sa hkra yu, sakse hpe. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a na hkrung rawt ai masat laban a hpang kaw na anhte makam masham lam hpe bai gaw gap ai ahkying ten hta e, Madu gaw dai ni dinghta mungkan ga ntsa anhte a na sa shi anhte hte rau e, ya dai ni nang ngai anhte na dung hkra na shi n nga taw dam ai rai timung, anhte a na myit nyam hpaji machye machyang hta e, shi anhte hte rau rai nga gaw, chyoi pra ai wenyi hpe tawn da ya rai nga, n ngut chye ai bungli rai nga. Dai chyoi pra ai wenyi gaw anhte hpe jahtum na e, maw san awng nga na ya na zawn zawn ga nga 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 n shaga lu mat dai aten du hkra, nang ngai anhte hpe matut na woi wa ya. Dai majaw baw kaw shi a tawn da gaw n ngut chye taw nga ai. Chyoi pra ai wenyi kaja hte n kaja hpe chye ginhka, galaw gun hpai sa wa na lam ni mahkra hpe dawdan ai gaw nang kaw na rai nga ai. Dai dawdan ai lam hta n shut n shai ai lam hte Madu anhte hte rau naw rai taw nga, gumba da n rai. Symbolize gaw dai rai nga ai. Dai hpe e anhte hpe madun ya nga ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a na prat hkrun lam hta e, gara hku nna anhte sa wa na rai ta? Dai rai majaw, ya na gaw tsun ai, chyoi pra ai wenyi hpe hkap la mu da. Chyoi pra ai wenyi hpe hkap la mu. Madu hkrung rawt wa ai ten hta tsun ai, nambat langai na sape ni hpe mu ai ten hta tsun ai ga, chyoi pra ai wenyi hpe hkap la mu. Dai ni nang ngai anhte Madu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku na yin la taw ai ni a na singwum sa lam hta, Madu hkrung rawt laban ngut ai hpang na anhte makam lam hta, dai chyoi pra ai wenyi hpe kalang bai hkap bawk hkru mi nga chyalu le i? Dai hpe dum ladum rai na kalang bai embrace nga nga English ni gaw, hkap bawk hkalum la nna, dai chyoi pra ai wenyi hta anhte gara hku galaw sa wa na lam hpe, tsawra ai nu wa ni hpe, dai ni ga saw mayu hku re. Re yang gaw, ya na gaw e, sara re yang gaw, chyoi pra ai wenyi hpe anhte gara hku hkap la na? Nkau gaw sara ni grai chye tsun ai gaw, i, hka hta hka lup hkam ai ngu gaw, dai hte hte sha n kup tsup shi ai, n hpring tsup ai. Dai rai majaw, chyoi pra ai wenyi hte e, kalang bai naw hka lup hkam la ra ai. Nga di na i, hka lup hkam ai lam, shawng ai hka hta lup ai hpe naw, n kre n dum ai ni hku byin ai rau. Rai timung, dai hka hta lup ai ten hta e hpung up wa i, Kawa Karai Kasang a mying ningsang hta na hpring nga na n di dat gaw re n re? Nang hpe hka lup jaw ai ahkying ten hta, hpa baw dum ai re, hpa baw tsun ai re? Nang Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai i ngu ga san hpe san ai n rai. San ngut ai hte hpa baw tsun ai? Nang kamsham sai re ai majaw, Kawa, Kasha, hpa baw rai? Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta dai ni nang hpe ngai hka lup jaw nngai. Nu wa ni, hka lup hpung ni wa dai hka lup sha re ai majaw, n kre nngai da. Dai gaw, dai rai nga, asa myit yu, tamya yau nai lai pau mani ne, yaw, dai gaw, dai mau hpa re. Dai majaw ya, dai ni nang ngai anhte chyoi pra ai wenyi hta e hka lup hkam la hkrum ai ni re ngu hpe kam shut shara n nga ga. Tinang gaw dai hpe wa n dum taw di na i, kam mara sak hkrung gawmsa lam hta dumbre taw ai majaw, chyoi pra ai wenyi woi taw ai sak hkrung gawmsa kumla n kap taw ai majaw, dai na majaw, nye majaw, chyoi pra ai wenyi gaw roi hkrum taw nga ai, nu wa ni. Dai ni nang ngai anhte chyoi pra ai wenyi hta hka lup hkam da hkrum ai ni re. Madu Yesu Hkristu tsun ai zawn, chyoi pra ai wenyi hpe hkam la u. Nang hpe jaw dat ai hka lup gaw, nang hpe hkam dat ya, hpung up wa na pa wa tsep kawp n rawng ai yaw, nu wa ni. Dai ni mi nan hte na sara maw san awng hkat hpung up tai na hka lup jaw timung, sara maw san awng ba ma pa wa mashi ba mung shadaw mi sui. Re n rai. Nang hpe hka lup jaw, nang kamsham sai nga ai majaw, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi, dai re ai majaw, sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan majang dat ai hpung dagu hte hpring tsup ai, Karai Kasang a na mying ningsang n-gun nang kaw lawm ai. Dai ni nang ngai anhte a na sumgawm sa lam hta e, Hkristu Yesu ngu na hkumhkring hkumhkrang dagraw nna, hkye hkrang la ya Yesu a na hkye la ai magam bungli a hpung shingkang nang ngai kaw lawm taw nga ai. Dai hte maren sha, mungkan ntsa kaw na nhtoi 40 ya ngu ai, ya anhte nhtoi 40 ya ladaw kaw dai ni nang ngai anhte lawm taw nga ai hkying ten re. Dai ladaw hta e, shangang shakang dai ngut ai hpang e, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai kaja hte n kaja hpe ginhka nna anhte hpe sharin sharai shating ya na, Madu hpe Karai hpe shangun dat na nga tsun ai n rai. Dai gara kaw du wa ai, Pentekote nhtoi hta e, wan nlem zawn ai na du nga ai nga re n rai. Sara ngai gaw le wan mung kalang mung n jung ya le nga jang ngut sai, ngut sai. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi gaw dai ni nang ngai anhte hpe e, mi tsun ai hte rai ni, tengman dinghpring san seng chyoi pra ai Karai Kasang na standard hpe anhte hpe shadum jahprang ya taw nga, shachye shachyang ya taw, dai ni nang ngai hte ani apa nga shi ni gaw tan shanawng wun ya naw, dai hpe e, anhte myit dum ga, dai hpe myit dum ga. Nang ngai anhte yubak hta naw kanawng nang yu taw i, Chyoi pra ai Wenyi na up hkang ai lam hpe n hkam la ai sha, yubak ngu ai agung-lau Satan hpe shabyin ai Satan a na mayam hku na naw tai taw re yang gaw, n mai na re. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw lagut damya ma n re gaw, anhte myit masin, oi, chyinghka hpaw dung dang nga di, paw ta soi zawn zawn na gaw, n shang wa ai. Dai majaw, Hkristu Yesu tsun ai, hpa baw tsun ai, ngai gaw chyinghka lam e tawk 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 taw nga ai. Dai majaw, mahkawn langai nga yu, Chyoi pra Wenyi lam bau ya. Anhte na a asak hkrung hkawm sa lam hta Chyoi pra ai Wenyi hpe admit i, anhte yin la ai, accept, hkap la ai, commit, ap nawng ai, dai lam sha n galaw dingsa gaw, matut na dai ni nang ngai anhte kamsham nga ai kawa kasha hta Chyoi pra ai Wenyi gaw, matut na masha ni tsun hpa naw tai yang gaw, kasha n byin na re. Dai majaw, kasa ni a na lam gaw mada da yu u. Dai lam hpe atsawm sha chye na myit hkut ma wa majaw, Hkristu a matu wudang ntsa e mi si si, zingri zingrat hkrum na gara hku mi hkrum hkrum, kasa Pawlu tsun ai hku nga gaw i, manu mana rai sin yam law mungkan e, 40 lang hta kalang yawm yawm na nda bat na kayat katut ai lam ni, hka e hkrum ai sin yam, zaibru jam e hkrum ai sin yam, nam mali kata e hkrum ai sin yam, zaibru sawng hta hkrum ai sin yam, masha wa e maw e hpyen, tinang masha e maw shayaw na katut sha tsin yam, yup n lu sha shana ni law law ta, hpang gara na panglai kaw e waw taw ra ai hte ni law law hpe, dai hpe shi hpa tsun ai, kabu hpa, ta kabu hpa, kabu hpa she re. Dai gaw ya na gaw e, dai ni nang ngai anhte hkap la taw nga ai Chyoi pra ai Wenyi ngu hpe, anhte a na bawnu hta e, nang ngai anhte kaw na myit sawn chye ai, nang ngai anhte kaw na ngang kayut chye ai, nang ngai anhte kaw na lawhpa chye ai, nang ngai anhte kaw na n yu n dawng chye ai, nang ngai anhte hku nna me e, manang wa hpe maw lanyet mayu ai, kadawng gaw htik kwet e, dai galaw mayu myit jasat ni nlang hte hpe e, dai Chyoi pra ai Wenyi ngu ai Karai ra tsaw awng htawn ai lam hpe e, dawdan hpareng hparan ya ai, anhte a na bawnu hta e shara jaw kau ra na n-? Myit masin kraw dung kata hta e, bang da re yang she, n yu n dawng chye hta e, tsawra chye lam hpe bang, manawn masham ai lam hta e, kabu gara lam hpe shabyin na re. Lagawn lamawn rai nga ai ten hta e, anhte hpe ngai shakut ra ai hpa majaw, ngai Hkristu a na matu ninghtoi naw tai ra ai rai majaw, ngai gaw atsam rawng ra ai. Dai ni nang ngai anhte shakut ai awng dang ai lam ni mahkra hte gaw, nye matu, nye tam sha ni a matu, nye amyu a matu, dai rai nga, dai rai nga. Dai hku n re sha, ngai shakut ra awng dang ai lam a matu ngai hpyi mayu ai. Hpa majaw, ngai Hkristu a na hpung shingkang hpe shadan shadawng mayu re. Dai majaw, hpaji hpara hkrun lam hta hkawm nga ni mung, dai hpe anhte baw kaw bang da ga. Sut hpaga yungga lam hku nna tinang a dinghku hpe lum wa hkra, shakut shaja taw ni a na myit jasat hta mung, ngai a na asak hkrung hkawm sa lam, anu wa ni a na asak hkrung hkawm sa lam nna, dai ni hkrung rawt ai Hkristu Yesu a na mai kaja kup tsup ai awng dang ai lam ni hpe shadan shadawng lu ni byin tai hkru hkra, ngai shakut na ngu ai myit jasat hte anhte du sa ra na re. Hpa majaw, Chyoi pra ai Wenyi, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta e, gara hku bungli galaw ya nga ai ngu hpe, anhte hkam la nna, n dim sa wa ga. Ngai nanhte hte rau naw nga nga yang, ga ndai ngai nanhte hpe tsun da masade ai. Nye Wa e nye a amying hte shangun dat na ra ai, Shalan shabran ai wa ngu ai, chyoi pra ai Wenyi da, Madu Yesu tsun ai. Shi prat tup jaw lup n nga ngu na mi tsun ai, n rai, Magdala Mari dai rai nga. N ra ai, Magdala Mari, dai ni nang hpa n tsang ra ai. Nye a malai, dai chyoi pra ai Wenyi nang kaw du sa na. Yawn taw nga gaw i, re ai ya, anhte grai grai kam taw ni i, kalang lang swi rai na wa kau dat jang, ai, hte makai mi, let makai mi i, kadai hpe she kamhpa ra na sa ta? Anhte kalang dai byin ai rai law. Anhte kanu kawa ni kalang lang hkrun lam hkawm wa na, naw kaji ten hta le i, anhte yawn ai. Dai hte maren, Hkristu Yesu dinghta mungkan ga ntsa gaw, shanhte hpe yu masum ning tup ngu gaw loi n rai nga i, rau lu, rau sha, rau hkawm, rau sa, n mai byin ai, ngu ai, kaning nga n re du hkra ladaw zingri zingrat la hta, mungkan ga na pyat na, law kadan taya la hpe, ayung lai kawt woi ai Hkristu Yesu rai n rai. Wa sa na nga gaw, sape ni yawn taw nga ra nga, yawn taw. Dai majaw shalan shabran ai wa, shalan shabran ai wa, shalan shabran ai wa. Chyoi pra ai Wenyi gaw, shalan shabran ai gaw, balai garai n sa galaw i, atsam lama ma jaw bang ya lu majaw. Dai majaw na gaw, shalan shabran ai wa, chyoi pra ai Wenyi gaw, dai majaw nambat langai gaw, anhte a na mungkan hta ya, anhte struggle hkrai rai nga yawng gaw, re nna, yawng gaw shakut ra ni hkrai rai. Lagawn lamawn ai na kadai mung n mai nga, shi hte seng na, shi hte seng na, kadai mung galaw ra ai hkrai. Mungkan a lam ni hpe anhte hkrum kadup wa nna, anhte hpe e kanu kanu kalala ale htung hkrum ai rai nga i. Dai zawn e mabyi masa hta e nang ngai anhte gawng run shara nga. Bai rawt, hpa majaw, Hkristu Yesu gaw nang gaw e shi a malai la, shalan shabran re ai wa ngu chyoi pra ai Wenyi. Dai majaw, jahtum shara i anhte grai kamhpa ni, mungkan hka tsa e, nye wa gaw n nga mat sai law, hpa law, nya law nga na, yawn taraw taw ni a na prat hkrun lam i, suicide hkan galaw nang na daram she rai gaw, nkau mi gaw. Rai tim, dai ni, shaning gade nna wa yang i, kalang lang gaw dum ma n dum wa rai. Mi ramma ni mahkawn shakawn lai wa sai hte maren i, Madu kaw na hkam la lu ai shaman chyeju lam ni hpe anhte myit dum nna, shi hta e chyeju shakawn nawku daw jau sa du ap nawng taw nga ai ahkying aten re ngu ai hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, kalang mi bai, ga saw ai de, mungga hpe hpang mayu nga nngai. Karai Kasang a chyeju hpe e nachying wa shakawn ai. Anhte a na singawm sa lam hta e, Madu jaw ya ai, kup tsup ai lam a mahtai ni law law hpe e, dai ni anhte hkam la nga ahkying aten re ai. E, chyeju shakawn hpa lam ni law law lu ai, ndai laman hta e, mai kaja lam hta rawt jat wa ni nga ai. Aw, dai ni na myit e anhte chyeju shakawn ra langai mi hta e, anhte ndai kaw na ni a na matu gaw kanu kawa shaga ngu gaw, Ko Jaw Lin yan Akai gaw nambat langai lang rai na re ai. Ko Jaw Lin hte Akai na chyinghkai kanu lahkawng tup ya hte, praw jahku ya shani visa lu sai nga rai majaw ya ndai laman hta e shanhte nang de du wa na hkyen taw nga sai hku re, ngaw rai yang gaw, htaning hpra ni hkan gaw anhte kanu kawa lu ai ni yawng hkra mu i, dai mahkyen ni anhte mai hkyen nna, shing na na n hkrum mat ai kanu kawa ni hpe anhte kalang bai mu hkrum lu na, ahkying aten mahkrun gaw nga wa na shajang na hpe e mu mada lu ai mahkrun hpe e, nu wa ni hpe dang madun mi hku re ngaw. Re ngaw ya dai ni gaw mi tsun lai wa sai hte maren, lai sai hpat kaw sha anhte hkrung rawt masat laban nhtoi hpe e galaw sai hku re. Hkrung rawt masat laban nhtoi ngu ai lama n nga dam ai rai yang, dai ni nang ngai anhte ni wa, htung tara hpe hkan shakut nna, tinang a na prat hkrun lam a matu lawt lu lam hpe anhte shakut nga ding ya rai na re ai. Hkristu hkrung rawt ai majaw sha, shi gaw htani htana asak hpe e jaw ya lu wa re. Shi hpe kamsham ai ni gaw, htani htana asak hta tut nawng e ningngai nga lu na re ngu ai ga sadi hta e woi awn ai Madu hpe e, dai ni anhte kamsham lu ai re ai. Shing n rai dam ai rai yang gaw, kaga mungkan ga na, nawku htung ni law law zawn zawn rai nna, anhte mung mai kaja de du mayu yang, mai kaja lam hpe galaw shakut ga ngu ai gaw, anhte kre na re ai. Rai timung, ya dai ni gaw Hkristu si du hpe awng dang nna hkrung rawt ai Madu hku na sakse madun ai re ai majaw, shi hpe e kamsham ai ni hpe e htani htana asak jaw ya lu ai ngu ai, ndai ga sadi hpe mung anhte kam shut shara n nga mat ai rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni nang ngai anhte gade kabu hpa re ta? Re ai gaw, sara, anhte dai hku nga gaw mai kaja lam n galaw ra sai i nga nna me e, ga san law law lang san na re ai. Ngai nang gaw law law lang tsun byin ai ga langai mi nga ai. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni gaw mai kaja ai lam hpe galaw ai ngu gaw, hkye hkrang la ai chyeju hpe e lu la mayu majaw n re ai. Hkye hkrang la ai chyeju hpe e lu la chyalu re ai majaw, dai ni nang ngai anhte gaw chyeju dum let, yubak hta kalang bai n ahkang ai sha, dai Madu san seng chyoi pra tengman dinghpring ai hte maren, dai ni nang ngai anhte mung dai tengman dinghpring san seng chyoi pra ai lam hpe ra tsaw ai Madu ra ai hku nna, anhte prat hkrun lam hpe gawgap ai re ai. Ga shadawn law law lang nang kaw tsun ga sai, kalang mi bai ngang hta hpa ra galaw mayu ai. Dai ni nang ngai anhte hpa n re, yubak sip, yubak masha, kam ai ni galaw, amyaw amya, dumbru dumbra, abut aye, agang chyalang, anaw abaw, apung apang, i she tsun nga Jinghpaw ga gai law rai gaw, n hkru n kaja lam ni hte seng na. Ding re sa kaw na Madu gaw, ngai nang hpe ngai hkye la sai. Yubak a majaw kap taw nga hka ni law law hpe mung ngai nang hpe wa kau ya sai. Dai ni nang hpe yubak masha, yubak kasha ngu, yubak a mayam tai taw nga sa kaw na, ngai hkawhkam wa, ngai dang di lu wa, ngai tengman dinghpring ai wa, ngai san seng chyoi pra ai wa, ngai nang hpe hkye la lu wa, dai hta grau nna hkye da di hkra di tawn da n re. Dai ni nang hte ngai hte rau mai rai nga, rau rai nna, nang hte ngai hkrun lam ndai hpe arau sha woi hkawm na ngu ai wa hpe lu, dai anhte rai ga ai. Dai rai majaw, dai wa gaw anhte hpe jasan jaseng shachyoi shapa hkye hkrang la nna, shaging shadan la sai majaw, dai wa n ra ai bungli hpe anhte kadai wa galaw ga mai? Ya teng Pastor Jeff nang gaw e mungga htawn ai ten hta anhte tsun sai. E, nang na hka hpe mung yawng hkra wa ai, Hkristu a hkrung rawt ai lam e, lai sai aten ngu ai na, anhte a na hka ni yawng hpe wa kau ya ai. Dai ni nang ngai anhte hte arau rai nga ga sadi jaw ai. Htawm hpang na matu, htani htana asak ngu ai hte seng na, bahkam hkam tawn da ya ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam gaw, lai sai, ya dai ni na hte, htawm hpang na matu mung du hkra, bahkam hkam tawn da ya re majaw, anhte dai Madu hpe lu majaw, chyeju dum let e, dai Madu n ra n tsaw ai lam ni hpe prat hkrun lam hta shinggan kau da nna, dai Madu ra tsaw ai lam ni hpe anhte hkrang shapraw re ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte jaw bang ai shagu hkungga, nang ngai anhte ap nawng ai lam, nang ngai anhte san seng chyoi pra hku na shakut ai lam ni, nang ngai anhte tengman dinghpring ai hku na nga ai lam ni mahkra hte gaw, Hkristu Yesu hpe chyeju dum shakawn let anhte galaw nga lam she rai ga ai, ngu ai hpe e, nu wa ni a na makam lam hta kalang bai shat lai lai let bai n-gun la na matu, dai hte nhpaw galaw mayu hku re. Dai rai majaw, ginchyum dat ga nga yang, dai ni nang ngai anhte gaw du galaw u, nang gaw ngai law law lang tsun sai, naw dum nga na re. Dai hta n rai mat ai. Dai ni nang ngai anhte hkawm sa taw gaw, it's already done on the cross, i. Wudang ntsa e anhte a matu lala si hkam ya, galaw ya ngut sai, jaw tawn da ai chyeju kumhpa hte she anhte hkawm taw re majaw, tsawra nu wa ni e, dai hta ngang ngang kang kang na tsap na matu rai na hkyak nga mali ai law. Re gaw, ya ndai bat hta e, anhte a na singkawm sa lam hta e, lai sai shaning ni hta mung, anhte law law lang ndai lam e shat lai lai, laning hte laning grau na mai kaja wa rai nga. Kasa Pawlu tsun ai hte maren e, ya yang ngai hkye hkrang la hkrum sai, ngai yawng ngut mat sai ngu na ngai n tsun nngai. Rai timung, ngai du ang ai pandung shadaw de hpa rai, du hkra nna ngai gat shadu sa nngai she. Dai ni dinghta mungkan ga ntsa nang ngai anhte a matu tawn da ya, asak aprat shadawn jit na htum ai aten du hkra gaw, nang ngai mungkan ga na agung lau naw hkrum law na sha re i, n bung hkat ai la. Woi, grai chye gaw, Satan ma grai chye i. Dai ni anhte shinggyim masha ni a nga sat nga sa madang sha tsaw wa n re law. Satan a na technique mung dai hta pyi naw grau ai hku na she anhte gaw n bung hkat ai la i. Yu maning hkrum ai agung lau dai ni hte bung yang she bung na grau pyi madang tsaw wa rai nga. E dai hkrum kadup nga ai makam lam a na agung lau lam ni hta, dai ni nang ngai anhte ngang ngang kang kang nna lu tsap sa wa na matu, dai ni nang ngai anhte Madu hpe ra ai rai nga ai. Dai majaw dai lai sai shaning hta na anhte a na dum ladum re, shut hpyit tawt lai chye ai anhte a na n hkru n kaja akyang lai let, amyaw amya san ai nkau mi hpe anhte hpun wudang hta e Hkristu Yesu hte rau anhte adup sat kau dan da sai. Hkristu hkrung rawt ai hte maren, dai ni nang ngai anhte masha ningnan tai nna, laning hte laning e akyang lai let ni hpe anhte grau kaja wa. E, sara maw sa law mu ai hkru n re goi nang masha sa hpe ba yu yu lai i. Laning hte laning ngai mung grau myit su shakut wa ra i. Grau na e Karai Kasang hte ni htep ai sangawm sa lam hpe gaw gap wa ra. Dai hte maren sha, nu wa ni mung, n rai sha rai na sha re. Dai rai majaw, anhte gaw Hkristu Yesu hkrung rawt ai lam hta, ya dai ni na anhte makam hpe shat lai lai nga ahkying ten hta e, anhte lai sai bat hta sha i, Hkristu Yesu hkrung rawt sai, rawt wa sai, rawt wa sai, dai she nga gaw, bungli hkai n byin na law. Dai ni nang ngai anhte shakut ra gaw, dai Hkristu hkrung rawt ai hpe ngai chye sai ngu ai makam lam hta, laning hte laning anhte gara hku grau kaja hku na, anhte sa wa na ta, dai lam hpe myit yu ra ai. Dai majaw Hkristu Yesu gaw, hkrung rawt sai yaw, ngut sai yaw, nga di ta ta di kau da n re law. Ya ndai aten ladaw gaw, i mani lai wa sai aten hta, ya anhte manu maka na Ash Wednesday kaw na hpang, i nhtoi 40 ya ladaw, Easter masat laban rai n du shi aten hta e, Hkristu Yesu nye matu, hpa baw matu si hkam ya ta, ngu ai hpe e, anhte myit let mi, i Good Friday du ai aten hta e, anhte a yubak mara ni hpe Hkristu hte rau anhte lup makoi kau dat ai. Hkristu hkrung rawt ai hte maren anhte masha ningnan tai wa. Dai masha ningnan tai wa sai lam hta, dai ndai ahkying ten ladaw hta, Hkristu Yesu dinghta ga gaw e, nhtoi 40 ya naw nga taw nga. Chyum laika gaw anhte hpe san sha tsun dan nga i. Nhtoi 40 ya naw nga taw aten hta e, shi a sape ni kaw shi sa du nna, ngai nanhte hpe e, tsun tawn da hte maren, dai ni hkrung rawt ni ai. Dai gaw i anhte, dai majaw ndai nhtoi 40 ya ladaw gaw, sape ni a na makam lam hpe shinglang shingkang ya. Dai majaw i Hkristu Yesu wudang ntsa hta jen hkam na matu, Getsemane sun hta e, shi hpe e sa rim wa ahkying aten kaw nna me e, chyep pyau nyep pyau yawng hprawng jawng ma ai sape ni. Rai timung, si n tsang hpa majaw shanhte prat hkrun lam hpe ap nawng gwi maw wa. Shi a sape ni law law hta na, Yawhan langai chyu hta, i yu maya asak kaba ai ana zinli hte shi si wa rai nga ai. Ngam ai marai 10, i, 11, Yuda Iskariot n lawm ga ai yang, marai 10 gaw, n htum n wai asak a chyeju a marang e, wudang hta jen hkam ai ni, zingret hte ret sat kau hkrum ai ni, amyu myu re i, zingri zingrat sat ai timung, Hkristu Yesu hpe kalang mi bai n nyet mat ai ni tai ai. Kasa Petru zawn zawn i, nang u garai n goi shi yang, ngai hpe masum lang nyet na rai li nu? Ndai wa Nazaret masha Yesu hte rau re, ngai shi hpe n chye gaw, koi nang masha shut ai hpe rai sa ma. Anhte Yuda ni gaw nbap hkrai hkrai i, ngai zawn zawn san ai gai nga ai, nang shut ai hpe, nang masha shut na lu. Hkristu Yesu hte rau i, tsun taw nga. Madu re, Yesu rai n si shi ai dan hta, Yawhan yan Yaku ngu wa, tsun ai i, Madu e, nang sumsing tingnyang hta dung ai nhtoi hta i, an nau hpe i lapai lahkra rai na, ahkaw ahkang i lu jaw ya na rai. Dai lam gaw rai n byin shi ai i, rai n galaw shi hta, dai hku rai na n re ai. Tingnyang hpe hpyi hkra hkra rai gaw, wudang ntsa e jen hkam ye yen gaw, kadai she bai rai taw rai? Lakut damya lahkawng she rai. Ya dai ni nang ngai anhte a na makam lam hta, Hkristu hkrung rawt ai lam hta e, Madu Yesu bai shangang shakang ya ai hta e, ndai masha ni prat tup jaw lup, Hkristu a na matu hkrung wa ai zawn, dai ni nang ngai anhte a makam hta Hkristu hkrung nga ai ngu hpe e, kalang bai e, vitamin kalang bai htu bang la na hku, n-gun atsam kalang bai jat la na matu, dai ni nu wa ni hpe e, ga saw na matu hkyen lam da re ai. Hkristu hkrung rawt ai lam hpe Magdala Mari hte e, nambat langai hku na shanhte e sa di na sa mu mada la. Dai gaw Petru yan Yawhan rai na masa nga i she kagat hkra gumtawng na sa maw wa. Magdala Mari hpe e, ngai Madu hkrung rawt sai re, nga na, sakse madun dat ai lam hpe anhte mu lu ga ai, nambat langai hku na i. Bai na me e, hpa baw re ta nga yang she, dai Emau mare de e sa wa ai hkrun lam hta e, sape lahkawng re nga gaw i, dai gaw e, ngai Hkristu Yesu re yaw ngu hpe e, shadan dan ai lam hpe e, anhte mu lu ga ai. Dai gaw dai hpang sape 10 e hpe shadan dan ai, Htawma gara de myi kan sa taw re mung n chye ai. Sape 10 hpe sa wa dan hta, ngwi pyaw nga mi ga, nga na me e, shadan dan nga ai. Htawma bai wa, ngai n kam, ngai n kam. Nanhte ngai hpe e, lukzat galaw re nga i, ya dai ni anhte YouTube hkan e prank nga kai law i, manang hpe shamau le, Hkristu Yesu hkrung ai, hkrung sai re lu nga, Htawma gaw naw, n kam, n kam naw rai taw, Htawma ngu masha, n kam mu n kam. Rai gaw, Madu bai le wa, mu na, shi tsun na, hpa baw tsun na ta nga yang, ngai gaw dai shi a na e wudang ntsa na hpri hkang, nni galun ai hkang hpe lama n mu dam ai re yang gaw, ngai n kam dam ma. Gaja wa Hkristu Yesu shi hpe shadan dan ai aten hta e, Htawma, ndai gaw anhte a, nanhte yawng a matu hkaw kau yang, nye a asai ni gwi hkrat ai, nye a na hpri hkang ni re, sa pyi sa chyu mi. Nri galun dan da hkang hpe mung, nang naw sa manaw ai. Dai majaw, anhte a na Karai gaw e, chyam dinglik ai hpe mung hkam ai Karai re, nu wa ni, hkam ai re. 1 Korinhtu daw kaba 15 kaw e, Dai gaw e, masha 500 hpe shi shadan ai. Dai gaw dai hpang jahtum jalai, kadai gaw du rai. Nhtoi rai n gu shi yang, shangai chyinghkai lam hpe hkam la ai ga e, ngai Pawlu kaw e du ai re. Ndai makam lam ni, Pawlu kaw garai n du shi yang, Petru kaw shawng du i. Dai gaw, dai rap sa shadan dan tim pa naw e, Madu gaw hkoi maw wa sai. Hkoi maw wa, re ten hta e. Jahtum jalai, Petru gaw gara de hpe du taw rai. Nga she sa hkan sha taw ga. Hpa majaw yang, wora marai shi hpe shadan ai shaloi, Petru lami shakku shakkan gaw byin taw na re i shi. Kaya dum ai le shi, Madu hpe. Atsawm mi mi n shaga gaw gaw. Dai majaw Hkristu Yesu gaw shi nga hkan sha nga nawng de du hkra bai sa wa. Yawhan a mungga shiga lai gaw, dai gaw hpungdim da rai nga i. Madu she rai nga hka, dai nga, dai la wa yu mi. Ai shadu Petru gaw tsawmra gaw kaya dum taw na rai. Hpa majaw shi Madu hpe grai nyet kau wa rai, masum lang ting ni gaw kalang sha hpa n rai, masum lang ting nyet mat la wa. Rai timung, Madu gaw shi hpe n tsun ai. E, Petru e, nang le, shawoi hkan re shaloi gaw, ngai hte rau rai na zawn, la re zawn nga grai tsun di na i? Ya le, nang ngai hpe e, wudang ntsa kaja wa rai wa shaloi gaw, gara de du mat ai pa naw n chye ai, Madu mara n shagun ai yawng. Dai majaw ya dai ni nang ngai anhte a na sumgawm sa lam hta e, lai sai aten ngu hpe e, Madu myit ma n lawm ai. Dai mara hpe alun di na mara madi madun taw n re. Dai mara hpe e chye na ya na magap kau ya, hkinjawng agyi ngu ai Hkristu Yesu hpe lu ai re ta, Hebre gaw, dai majaw dai hku na sak sak kam ai. N tsun ai. Hpa pyi n tsun ai, nga la wa yu rit, nga pyi na shat rau sha nga yang, Petru, nang ngai hpe tsawra ai i, sha nga tsun. Rai n rai? Rai re ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni ya anhte a na sumgawm sa lam hta mung, nang ngai anhte Hkristu hkrung rawt ai hpe yawng chye nna, Hkristu hta anhte matut na ap nawng sa wa na, asak hkrung hkawm sa lam re ai rai yang, Madu hpe e tsawra let, anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap na matu gaw, grai na ahkyak nga ai. Dai rai majaw, dai ni lata tawn da ai Chyum laika gaw, anhte program laika gaw ma tsun sai. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, nga nna, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14, kaji 6 kaw e, ga sadi jaw tawn da ai Madu gaw, ndai lam hpe teng ai, jaw ai, re ai ngu ai hpe sakse madun lu na matu, lai sai bat na hkum rawt nhtoi hta e anhte hpe sakse madun lai wa sai re ai. Dai Madu sha matut na tsun naw wa ai hta e, shi wudang ntsa na lam ni mahkra hpe anhte a matu shangut shakre ngut ai hpang e, hkrup rawt wa nna sape ni kaw du ai aten hta e tsun ai ga hpe e mahta nna nu wa ni hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Yawhan a laika, daw kaba 20 kaw du wa, shi hkrung rawt ngut sai shaloi, daw kaba 20 kaji 21 hta e, Yesu gaw, nanhte ngwipyaw nga myit ga, nye Wa ngai hpe shangun dat nngai hte maren, ngai mung nanhte hpe shangun dat made ai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Shing rai nhtawm, sape ni a ntsa e shi kawut nna, Chyoi pra ai Wenyi hkap la mu. Gade a yubak mara hpe rai timung, nanhte raw dat myit yang gaw, raw mat na ra ai. Gade a yubak mara hpe rai timung, nanhte shagun da myit yang gaw, mara nga na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun dan wu ai. Ya nang gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw, sape ni a na makam lam hpe kalang bai confirm ye, sa shangang shakam ya nga ahkying ten rai nga. Dai majaw du wa ai ten hta e kalang ta shi tsun ai gaw, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngwipyaw nga myit ga. Ngwipyaw ai lam hpe jaw ya lu ai, myit e tsun ai wa sai, ngai gaw lam rai nga, tengman ai hte asak mung ngai re ai. Ngai hta na n rai yang gaw, nye Wa gaw kadai n lu du wa, kaja wa hkum nan shadan dan nna du sa wa ahkying ten hta, shi tsun dat ai lam hta e, shanhte a na ntsa e kawut ya nna da, Chyoi pra ai Wenyi hkap la mu, Chyoi pra ai Wenyi hkap la mu. Dai gaw hpa baw bai tsun a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga ntsa hta e sape ni hte prat tup jaw lup shi nga sa na n re. Shanhte hpe shi galaw mai kaja lam ni mahkra hpe masum ning na sasana hpung ni hta madun tawn da sai, shanhte hkan nang hkan sa mai lam ni hpe. Dai model hpe sha re sape ni lam taw nga, ya dai ni anhte nawku hpung ngu ai rai wa sai nga jang, dai model hpe sha anhte la taw sha. Dai matut nna dai lam ni hpe sa wa lu na matu, gara hku di na, Chyoi pra ai Wenyi hkam la mu. Dai rai nga, ya, nanhte na ga kaba. Dai rai nna, ya, dai ni na anhte makam lam hta e, dai ni na mungga ga gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte rau gaw de ai prat hkrun lam ngu ai hpe e, ga baw jaw kata re ai. Chyoi pra ai Wenyi. Hpa majaw, ya naw Chyoi pra ai Wenyi a lam hpe mi tsun ai Yawhan a laika daw kaba 14 kaw shi tsun hpang ai rai. Shi a ta jahtum na nhtoi a lam hpe shi tsun da ai na, ngai chyawm ai gaw nanhte hte prat tup jaw lup nga taw na n re ai. Nanhte a matu Chyoi pra ai Wenyi ngu ai Karai hpe ngai nanhte hpe jaw tawn da na n re ai. Dai rai nna, mungkan hta e Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam byin ngut ai hpang e, shi shadan dan ai gaw, shi a na wenyi asak hkrung sa lam hta hkumhkrang hpe shi dagraw ai. Dai majaw, Magdala Mari gaw, shi hpe grai ma kam ai wa rai nga. Galoi ai chyawm mung, kahpu kayung kaja wa hkye la lu, Madu hku na kam ai rai majaw, shi kalang hta Madu hpe mu ai hte kalang hta ahpum chit nna, ya anhte ma naw e, kadai kanu kawa ni e, anhte kamhpa manoi manat ai wa hpe mu jang, a kajawng a kaja anhte ahpum chit nna, gra chit nna, dang di. Dai hta e Magdala Mari hpe hkum hkra, shi hpe hkum hkra nga sai. Hkum hkra. Hpa majaw, shinggyim hkumhkrang dagraw ai Madu Yesu Hkristu hpe e, a lam hpe shi a sasana magam ni nang ngut da sai. Ya hte nye atsawm nye ata yan a, she, dinghku nnan hkalum ai aten hta e, Pastor Jeff tsun ai hpe dum na re. Hkum gaw e, kayawp tawn da sumpan ni gaw, hpa baw rai taw rai, ayai aya rai na, taw taw nga ai. Yuda htung hta e, ayai aya rai na, tawn da sai e, shi pa naw, towel lahkawng la sa di na, e, napkin lahkawng la sa, tak tsup hpaji lahkawng la sa na, dai naw hkrang naw matu hkra. Ayai aya rai na tawn da sai, ya, nang gaw Yawhan a laika daw kaba 20 kaw anhte hti dat ai, dai hpe mu lu rai nga. Ayai aya rai na, shi yan tawn da ai gaw, ngut sai. Lusha sha poi hta e, atsawm na kasut shi na yawng, kanyup kanyap na hkra di kau sai kaw na gaw, ndai anhte nta madu gaw sha ngut sai re, dai rai majaw mayam ni gaw, dai saboi hpe mai sing kau sai. Shing n rai, gumba, atsawm na gumba tawn da re yang gaw, n ngut chye ai ngu lachyum. Daw kaba 20 hpe anhte hti wa dan hta, shi a na bunghkaw e, shi a baw hta e kayawp ai sumpan hpe gaw, atsawm rai na gumba katsu tawn da nga. Yawhan a laika daw kaba 20 kaw dai hpe tsun ai. Di a htung gaw hpa ta, rai n ngut chye ai, matut na woi yang, baw kaw kayawp tawn da. Ya dai hpe anhte dai ni myit yu ga, ngu na ga saw lu. Chyoi pra ai. Dai rai majaw, maga mi de gaw, shi a na hkumhkrang hte seng ai mungkan ga na lam ni yawng a hpe shi shangut da nna, matut na dai ni nang ngai anhte a matu shara wa lajang da nna, naw bai du sa na matu a na lam hpe tsun ai. Dai rai maga mi de gaw, Magdala Mari gaw shi hpe ahpum chit ai na i sa wa na, sa hkra na hkyen ai ten hta, Madu gaw, dinghta mungkan ga ntsa na nye a sasana magam bungli ngut sai. Dai majaw nang ngai hpe hkum hkra sa mu. Rai timung, matut nna sa wa na rai nga ai, Htawma hpe e bai tsun ai ga hpa baw rai. Kamsham ai myit hte matut nna shakut shaja sa wa na Htawma hpe, Htawma, nang ngai hkrung rawt ai ngu hpe n kam ai n rai. Sa manaw yu, nang gaw nye nma hkang, sa masawp yu, sa hkra yu, sakse ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a na hkrung rawt ai masat laban a hpang kaw na anhte makam masham lam hpe bai gaw gap ai ahkying ten hta e, Madu gaw dai ni dinghta mungkan ga ntsa anhte a na sa shi anhte hte rau e, ya dai ni nang ngai anhte na gaw dung hkra na shi n nga taw dam ai rai timung, anhte a na myit nyam hpaji machye machyang hta e, shi anhte hte rau rai nga gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe tawn da ya rai nga, n ngut chye ai bungli rai nga. Dai Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe jahtum na e, mawsan awng nga na ya na zawn zawn ga nga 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 n shaga lu mat dai aten du hkra, nang ngai anhte hpe matut na woi wa ya. Dai majaw baw kaw shi yan tawn da gaw, n ngut chye taw nga ai. Chyoi pra ai Wenyi, kaja hte n kaja hpe chye ginhka, galaw gun hpai sa wa na lam ni mahkra hpe dawdan ai gaw, nang kaw na rai nga ai. Dai dawdan ai lam hta n shut n shai ai lam hte, Madu anhte hte rau naw rai taw nga, gumba da n rai. Symbolize gaw dai rai nga ai. Dai hpe e anhte hpe madun ya nga ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a na prat hkrun lam hta e, gara hku nna anhte sa wa na rai ta? Dai rai majaw, ya na gaw tsun ai, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap la mu da. Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap la mu. Madu hkrung rawt wa ai ten hta tsun ai, nambat langai na sape ni hpe mu ai ten hta tsun ai ga, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap la mu. Dai ni nang ngai anhte Madu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu hku na yin la taw ai ni a na singawm sa lam hta, Madu hkrung rawt laban ngut ai hpang na anhte makam lam hta, dai Chyoi pra ai Wenyi hpe kalang bai hkap bawk hkra mi nga chyalu le i? Dai hpe dum ladum rai na kalang bai embrace nga nga English ni gaw, hkap bawk hkalum la nna, dai Chyoi pra ai Wenyi hta anhte gara hku galaw sa wa na lam hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, dai ni ga saw mayu hku re. Re yang gaw, ya na gaw e, sara re yang gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte gara hku hkap la na? Nkau gaw sara ni grai chye tsun ai gaw, i, hka hta hkalup hkam ai ngu gaw, Dai hte hte sha n kup tsup shi ai, n hpring tsup ai. Dai rai majaw, chyoi pra ai wenyi hte e, kalang bai naw hkalup hkam la ra ai. Nga di na i, hkalup hkam ai lam, oh, shawng e hka hta lup ai hpe naw, n kre n dum ai ni lagu byin ai rawt. Rai timung, dai hka hta lup ai ten hta e, hpung up wa i, e, Kawa Karai Kasang a mying ningsang hta nna hprung nna n di dat gaw re n ni? Nang hpe hkalup jaw ai ahkying ten hta, hpa baw dum ai re, hpa baw tsun ai re? Nang Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai i ngu ga san de san ai n rai. San gaw dai de hpa baw tsun ai? Nang kamsham sai re ai majaw, Kawa, Kasha, hpa baw rai? Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta dai ni nang hpe ngai hkalup jaw nngai. Nu wa ni, hkalup hpung ni wa dai hkalup sha re ai majaw, n kre nngai da. Dai gaw, dai rai nga, asa myit yu, tamya yau nai lai pau mani ne, yaw, dai gaw, dai mauhpa re. Dai majaw ya, dai ni nang ngai anhte chyoi pra ai wenyi hta e hkalup hkam la hkrum ai ni re ngu hpe kam shut shara n nga ga. Tinang gaw dai hpe wa n dum taw di na i, kam mara sakhkrung kumsa lam hta dumbre taw ai majaw, chyoi pra ai wenyi woi taw ai sakhkrung kumsa kumla n kap taw ai majaw, dai na majaw, nye majaw, chyoi pra ai wenyi gaw roi hkrum taw nga ai, nu wa ni. Dai ni nang ngai anhte chyoi pra ai wenyi hta hkalup hkam da hkrum ai ni re. Madu Yesu Hkristu tsun ai zawn, chyoi pra ai wenyi hpe hkam la u. Nang hpe jaw dat ai hkalup gaw, nang hpe hkam dat ya, hpung up wa na pa wa tsep kaw n rawng ai yaw, nu wa ni. Dai ni mi nan hte da Sara Maw San Awng hkat hpung up tai nna hkalup jaw timung, Sara Maw San Awng ba ma pa wa mashi ba mung shadaw mi sui. Re n rai. Nang hpe hkalup jaw, nang kamsham sai nga majaw, Kawa, Kasha, chyoi pra ai wenyi, dai re ai majaw, sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan majang dat ai hpung dagu hte hpring tsup ai, Karai Kasang a na mying ningsang n-gun nang kaw lawm ai. Dai ni nang ngai anhte a na sumgawm sa lam hta e, Hkristu Yesu ngu na hkungshing hkungkrang dagraw nna, hkye hkrang la ya Yesu a na hkye la ai magam bungli a hpung shingkang nang ngai kaw lawm taw nga ai. Dai hte maren sha, mungkan ntsa kaw na nhtoi 40 ya ngu hte, ya anhte nhtoi 40 ya ladaw kaw dai ni nang ngai anhte lawm taw nga ai hkying ten re. Dai ladaw hta e, shangang shakang dai ngut ai hpang e, chyoi pra ai wenyi ngu ai kaja hte n kaja hpe ginhka nna anhte hpe sharin sharai shating ya na, Madu hpe Karai hpe shangun dat na nga tsun ai n rai. Dai gara kaw du wa ai, Pentekote nhtoi hta e, wan nlem zawn ai na du nga ai nga re n rai. Sara ngai gaw le wan mung kalang mung n jung ya le nga jang ngut sai, ngut sai. Rai timung, chyoi pra ai wenyi gaw dai ni nang ngai anhte hpe e, mi tsun ai hte rai ni, tengman dinghpring san seng chyoi pra ai Karai Kasang na standard hpe anhte hpe shadum jahprang ya taw nga, shachye shachyang ya taw, dai ni nang ngai hte ani apa ma shi ni gaw tan shanawng wun ya naw, dai hpe e anhte myit dum ga, dai hpe myit dum ga. Nang ngai anhte yubak hta naw kanawng nang yu taw i, chyoi pra ai wenyi na up hkang ai lam hpe n hkam la ai sha, yubak ngu ai agunglau Satan hpe shabyin ai Satan a na mayam hku na naw tai taw re yang gaw, n mai na re. Dai majaw, chyoi pra ai wenyi gaw lagut damya ma n re ai gaw, anhte myit masin, oi, chyinghka hpaw dung dang nga di, paw ta soi zawn zawn na gaw, n shang lu ai. Dai majaw, Hkristu Yesu tsun ai, hpa baw tsun ai, ngai gaw chyinghka lam e, dai majaw, mahkawn langai nga yu, chyoi pra wenyi lam bau ya. Anhte na a sakhkrung kumsa lam hta chyoi pra ai wenyi hpe admit i, anhte yin la ai, accept, hkap la ai, commit, ap nawng ai, dai lam sha n galaw dingsa gaw, matut na dai ni nang ngai anhte kamsham nga ai Kawa Kasha hta chyoi pra ai wenyi gaw, matut na masha ni tsun hpa naw tai yang gaw, masha n byin na re. Dai majaw, kasa ni a na lam gaw mada da yu u. Dai lam hpe atsawm sha chye na myit hkut wa majaw, Hkristu a matu wudang ntsa e mi si si, zingri zingrat hkrum nna gara hku mi hkrum hkrum, kasa Pawlu tsun ai hku nga gaw i, manu mana rai tsin yam law mungkan e, 40 lang hta kalang yawm yawm na nda bat na kayat katut ai lam ni, hka e hkrum ai tsin yam, zaibru jang e hkrum ai tsin yam, nam mali kata e hkrum ai tsin yam, zaibru sawng hta hkrum ai tsin yam, masha wa e maw e hpyen, tinang masha e maw shayaw na katut sha tsin yam, yup n lu sha shana ni law law, hpang gara na panglai kaw e waw taw ra ai aten ni law law hpe, dai hpe shi hpa tsun ai, kabu hpa, kabu kabu hpa she re. Dai majaw ya na gaw e, dai ni nang e anhte hkap la taw nga ai Chyoi pra ai Wenyi ngu hpe, anhte a na bawnu hta e, nang ngai anhte kaw na myit sawn chye ai, nang ngai anhte kaw na ngang kayut chye ai, nang ngai anhte kaw na lawhpa chye ai, nang ngai anhte kaw na n yu n dawng chye ai, nang ngai anhte hku nna me e, manang wa hpe maw lanyet mayu ai, kadaw baw htik kwai e. Dai galaw mayu myit jasat ni nlang hte hpe e, dai Chyoi pra ai Wenyi ngu ai Karai ra tsaw awng hkrawng ai lam hpe e, dawdan hpareng hparan ya ai, anhte a na bawnu hta e shara jaw kau ra na n-? Myit masin kraw dung kata hta e, bang da re yang she, n yu n dawng chye hta e, tsawra chye lam hpe bang, manawn masham ai lam hta e, kabu gara lam hpe shabyin na re. Lagawn lamawn rai nga aten hta e, anhte hpe ngai shakut ra ai hpa majaw, ngai Hkristu a na matu ninghtoi rau tai ra ai majaw, ngai gaw atsam rawng ra ai. Dai ni nang ngai anhte shakut ai awng dang ai lam ni mahkra hte gaw, nye matu, nye ta masha ni a matu, nye amyu a matu, dai rai nga, dai rai nga. Dai hku n re sha, ngai shakut ra awng dang ai lam a matu ngai hpyi mayu ai. Hpa majaw, ngai Hkristu a na hpung shingkang hpe shadan shadawng mayu re. Dai majaw, hpaji hpara hkrun lam hta hkawm nga ni mung, dai hpe anhte baw kau bang da ga. Sut hpaga yum ga lam hku nna, tinang a dinghku hpe lum wa hkra, shakut shaja taw ni a na myit jasat hta mung, ngai a na asak hkrung hkawm sa lam, anu wa ni a na asak hkrung hkawm sa lam nna, dai ni hkrung rawt ai Hkristu Yesu a na mai kaja kup tsup ai awng dang ai lam ni hpe shadan shadawng lu ni byin tai hku hkra, ngai shakut na ngu ai myit jasat hte anhte du sa ra na re. Hpa majaw, Chyoi pra ai Wenyi, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta e, gara hku bungli galaw ya nga ai ngu hpe, anhte hkam la nna, n dim sa wa ga. Ngai nanhte hte rau naw nga nga yang, ga ndai ngai nanhte hpe tsun da masade ai. Nye Wa e nye a amying hte shangun dat na ra ai, shalan shabran ai wa ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi da. Madu Yesu tsun ai. Shi prat tup jaw lup n nga ngu na mi tsun ai, n rai, Magdala Mari dai rai nga. N ra ai, Magdala Mari, dai ni nang hpa n tsang ra ai. Nye a malai, dai Chyoi pra ai Wenyi nang kaw du sa na. Yawn taw nga gaw i, re ai, ya, anhte grai grai kam taw ni i, kalang lang swi rai na wa kau dat yang, ai, hte makai mi, lep makai mi i, kadai hpe she kam hpa ra na sa ta? Anhte kalang kadai byin ai rai law. Anhte kanu kawa ni kalang lang hkrun lam hkawm wa na, naw kaji ten hta le i, anhte yawn ai. Dai hte maren, Hkristu Yesu dinghta mungkan ga ntsa gaw, shanhte hpe yu masum ning tup ngu gaw loi n rai nga i, rau lu, rau sha, rau hkawm, rau sa, n mai byin ai, ngu ai, kaning nga n re du hkra ladaw zingri zingrat la hta, mungkan ga na pyat na, law kadan taya la hpe, ayung lai kawt woi ai Hkristu Yesu rai n rai. Wa sa na nga gaw, sape ni yawn taw nga ra nga, yawn taw. Dai majaw shalan shabran ai wa, shalan shabran ai wa, shalan shabran ai wa. Chyoi pra ai Wenyi gaw, shalan shabran ai gaw balai garai n sa galaw ye, atsam lama ma jaw bang ya lu majaw ye. Dai majaw na gaw shalan shabran ai wa, Chyoi pra ai Wenyi gaw, dai majaw nambat langai gaw, anhte a na mungkan hta ya anhte struggle hkrai rai nga yawng gaw, re nna, yawng gaw shakut ra ni hkrai re ai. Lagawn lamawn ai na kadai mung n mai nga, shi hte seng na, shi hte seng na, kadai mung galaw ra ai hkrai. Mungkan a lam ni hpe anhte hkrum kadup wa nna, anhte hpe e kanu kanu kalang lang ale htaw hkrum ai rai nga i. Dai zawn e mabyi masa hta e nang ngai anhte gawng run shara nga. Bai rawt, hpa majaw, Hkristu Yesu gaw, nang gaw e shi a malai la, shalan shabran ya wa ngu Chyoi pra ai Wenyi. Dai majaw, jahtum shara i anhte grai kamhpa ni, mungkan ga ntsa e, nye Wa gaw n nga mat sai law, hpa law, nya law nga na, yawn taraw taw ni a na prat hkrun lam i, suicide hkan galaw nang na daram she rai gaw, nkau mi gaw. Rai tim, dai ni, shaning gade na wa yang i, kalang lang gaw dum ma n dum wa na. Dai ngai na 老师, dai kaw na Nwa nu hte ngai shaga taw nga i. Shaga gaw shi video mara na chyu lu ne, dai kaw na ngai hkan drop chye taw. Naw, ya chyam mi gaw, lani mi na hte na Nwa hku mungga lu htawn hkra naw shakut. Ya anhte mungkan ga na ladat ya ngai Nwa sharin yu, ya nanhte si pwa ye tam yu, ya nanhte ni hpaji hpara sa mayu, gara hku sa mayu. Ya na wa hku tsun ai ta? Nanhte hpe lam magup sharin ya na, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na rai nga ai. Ya na tsun ai, lam magup hta sharin ya na ta, lam magup hta sharin ya na. Ting nga ting na, dai gaw ngai kani lu ai, ni naw sharin na hkum sa galaw, dai gaw shi gaw, dai category kaw n-lawm ai, Yesu gaw. Ya na gaw lam magup hta. Hpung shingkang shatan shadawng na lam hta, ya anhte kalang lang gawng run i, ngai n chye sai law. Ya dai Nwa gaw nau naw tsan she, ya kalang lang Jinghpaw laika pa grai yak ai da i. Na Jinghpaw laika she shaga taw, Jinghpaw ga she shaga taw ni wa Jinghpaw laika grai yak ai nga, ngai mau nga e dai hpe. Ya anhte Jinghpaw ni a na pinya shin kaba gara kaw na re shadu ma? Kachin grammar expert kadai re shadu? Japan ga na ya Jinghpaw mi gaw brang sen gaw wa re yaw. Anhte a yue daram hpa naw rai she she. Myen mung de sa re nna ye, Japan kyep din sha din la u, raba kyep din la, hpye hpyeng su rai masha hpye la nna. Jinghpaw ni hte hkan shaga gaw tang hpre mung du wa, galaw gadang a shi sha mai sa sa sha yawng du wa. Ya hte mung rai sai gaw, ya htaw, Jinghpaw ni a lam hpe dai Japan wa na sa sharin na taw. Shanhte gaw systematic chya chya chye le. Nanhte hpe ngai nang kaw kalang mi tsun dan ga sai. Sama Daw Tan Tan Nwet gaw, Dawkta Tan Tan Nwet gaw ya, Mandalay Tekadu, Myanmar Za Htana kaw na rai. PhD jan mau hpe, hpa baw la shadu ma, Kachin sakadam hte la. Ai, goi ye si mat sa naw gaw. Na Jinghpaw ni gaw Jinghpaw ga hte PhD n la taw nga yu, dai gaw sakadan sha naw rai shi law. Woi chya naw nga shi law, re nngai, Jinghpaw la, woi chya di sa hpaw. Nang sung sakalaw atau anau mya hte naw mai la shi law PhD, hpa baw naw la na. Kachin sakadan gaw taw sama, la gaw taw, la gaw ya sa. Dawkta Daw Tan Tan Nwet, shi madu wa gaw pinya tekadu kaw na, shi gaw du myun ja yu mu hkra shi galaw wa. Shani shagu ngai gaw Jinghpaw laika sa sharin na. Ladat ni le i, myit marai hpe e anhte n shaja. Dai ni nang ngai anhte shinggyim masha hku na chye mai ai ngu gaw limit nga. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi gaw unlimited she re gaw. Shi gaw anhte hpe ningja shaja ya lu nga gaw, myit marai n rawng wa ai i, dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi hte rau hkawm sa lam shagu hpe ngai dang di nga re nngai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya, Hkristu Yesu a marang e lam shagu hpe dang di ya lu nga, Pawlu nga ai hta Hkristu shi makau sa tsap taw i? Kadai rai? Yesu tawn da ya Chyoi pra ai Wenyi hte rau na Pawlu galaw maw wa sasana magam ni a asi hta ya dai ni nang ngai anhte lawm taw. Dai yang mungkan ga na lam ni hpe e sharin ya, lam magup hpe sharin ya, everything yaw. Dai majaw shana shabran ai wa re, sharin achyin ya re, gara hku galaw na re nga n chye yang mungkan hta hkrung na yak ai. Dai majaw dai hta anhte hpe jahkrung ya taw nga, Karai hpe anhte lu ai ngu hpe anhte malap kau ga. Nambat masum, galaw gun hpai ma wa lam ni mahkra hpe shadum jahprang ya na re ta. Ya na wa tsun tawn ta. Daw wa, daw kaji 26 gaw, shadum jahprang ya na re ta. Ya dai majaw, anhte gaw ladat hpe anhte ra ai. Dai ladat gaw gara kaw na rai? Hkristu Yesu masum ning ting hkrung ma wa aten hta gara hku galaw ma wa? Machyi makaw masha hpe mu jang anhte gara hku galaw na, yawn hkyen hkrum taw masha hpe gara hku shalan shabran na, n san n seng ai ngu wa hpe gara hku di na, yubak mara kap ai ngu, she yu yu ga law gai law law. Jahtum shatai shinggyim sakhkrung hkawm sa lam, hkrung ai ngu gaw, masa, she shangai hpe mung tawng nya, si wa yang mung tawng nya hku na anhte hpe tsun da ai. Yesu sharin ya hpa rai? Htam 30, htam 60, htam 100. Manu mana rai na sa wa byin maw wa sangawm sa lam. Dai majaw sumsing lamu wa mungdan ngu wa hpa de bung ai chyinghkrang htum re nna, jahtum shalai manu mana kaba na e, u numji numjoi ni du hkra kanaw sa du machyu mai ai hpun tai wa ai. Dai anhte sangawm sa lam a tsun taw ra nga. Tsun dat jang alin, tsun dat jang sa. Alin hpyi baw doi, laungza lu di re, ချစ်သောမိတ်ဆွေ။ Sa hpyi baw doi, aya ta ngu i, anit ta ra ndai nga. Dai majaw hkawng mat jang gaw, hpa dai, hkawt hku na, kabai hkawng mat dai ngu gaw, anit ta ra kim me taw ai chyawm jaw. Dai majaw ya dai ni nang ngai anhte a na Chyoi pra ai Wenyi a na lam pau ya hta shakut shaja taw nga hta i, shalan shabran ai wa re, sharin ya nga re, gara hku ladat na, shadum jahprang ya taw nga ai, Karai hpe dai ni nang ngai anhte lu ga ai ngu hpe, anhte malap ga. Daw kaji 28 hta hpa baw tsun ai rai? Ngwipyaw ai hte nanhte hpe matut na lam pau ya na, dai majaw 28 hta, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masin de ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, myit mung hkum tsang myit da law, nu wa ni daram kaja ai i. Dai majaw nambat mali hta hpa baw re ta nga yang, dai ni Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe n-gun lagaw shaja ya nga. Mungkan hta, mungkan masha ni hku na, atsam hku na, ngai n mai byin sai, rai na, ngai n mai byin sai. Rai timung, Karai maga na, mai byin ai. Oh, ndai, sahti kumi wa, samyit na hku hta shang na, gawla up, samyit na hku hta shang kau kau loi, jang wa. Agan, taw dai hpung gaw, Petru san ai la. Lusu sahti kumi ni gaw na sumsing mungdan shang na hta e, Gola u gaw 7 na hku hta shang na grau loi ai nga tsun ai rai n rai? Ai jang gaw mungkan myit hku na, hkye hkrang la chyeju lu la na mai byin ai, gara hku mai byin ai. Rai timung, garai hku na gaw mai byin ai. Gara hku? Mungkan yubak, mungkan masha hte yubak mara mahkra hpe Hkristu Yesu hta shagun dat ya nna, Hkristu Yesu gawng malai hkungga tai na yawng wa kau ya, rai n rai? Shi hpe kam ai ni gaw hpa bai byin ai rai? Sumsing lamu mungdan hte lu shang wa. Kam ai ni gaw e, matsan ai ni sha mai shang nga lawm ai i? N lawm ai. Hpaji chye ni sha mai shang nga lawm ai i? No. Kadai sha mai shang ai rai? Kamsham ai. Mungkan myit hku na gaw sumsing mungdan de shang na mung n mai byin ai. Rai timung, Karai Kasang galaw dat ai Hkristu Yesu hta magam ni hta mai byin ai majaw, dai ni nang ngai anhte lawm ra re. Shan hpraw ni sha mai shang ai n nga, shan chyang ai ni sha mai shang ai n nga, kamsham ai, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, ai rai nga. Dai majaw ya, dai ni Chyoi Pra Wenyi gaw anhte hpe shalan shabran ya ai ta? Dai majaw kasa Pawlu tsun ai le, mada yu ga yaw, sak hkrung hkawm sa lam mung dai rai sai. Madu maka hkyik hkam ai gaw nga di na, pyaw daw hkum shadu lu, pyaw daw hkum shadu lu. Dai ni re ai gaw dau si gaw mungkan gaw e. Timohti n shakut na hpe tsun ai n rai yaw, Hkristu Yesu hpe myit masin hta nga ai wa, htawng kaw du timung, Sila hte rau na hpa dai, mahkawn hkawn taw nga e. Hpilipi mare ngu gaw, grai rai na, sumga yungga hkrak ai mare kaw na hpung masha ni hpa tsun ai? Dai Madu hta kabu gara nga u, bai ngai tsun ai, kabu gara nga u ngu hpe, htawng kaw, Roma htawng kaw rawng nga ai, Pawlu tsun ai ga re. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte hpe Chyoi Pra Wenyi lakawn nawn ya nga gaw, tsawra ai nu wa ni, ngwipyaw hpe nanhte a matu da da ya sai. Ngwipyaw ai ngu gaw, shawng lam hpe n hkrit ai ni ngwipyaw re ai. Shawng lam hpe hkrit taw ni yup man lu sha, hpawt ni gara hku di na hku naw na myit um ang taw ni, nya ye e ya tun chye chye mam e, e, ta hku di lu. Dai majaw ya dai ni nang ngai anhte sa ngam sa, ngwipyaw nanhte a matu ngai da da ya sai. Dai re ai majaw, hkum hkrit, hkum hkrit. Dai hta grau nna me, hpa baw tsun ai? Nanhte myit hkum ru mi, Karai Kasang hpe kamsham mu, ngai hpe mung kamsham mi, nye a Wa nta kaw e nga shara law law. O, daw wa 14 hpe hpang wa dan na e. Dai nga shara gaw ya na matu re i? Nang ngai anhte wa nga na shara le. Dai majaw dai ni, Chyoi pra ya Hkristu Yesu anhte makau n nga gaw i? Lam n dun ya taw lu. Tingwa tsun ni, sara hpe nga law, Emanuela garai, e le, shi malai yang kadai hpe tawn la ya re? Chyoi pra ai Wenyi. Dai Chyoi pra ai Wenyi shangun dat ai gaw Hkristu a mying ningsang hta rai nga. Dai majaw ya dai gaw gara de woi shadu na re? Htani htana nta ngu de, dai ni nang ngai anhte hpe shadu na, shi wa hkyen taw nga nta rai nga. Teng se mai mai, na anhte yawng hpe lang bai hpa rai? Wa lakawn la na, wa mawai la na, dai gaw myit mada lam kaba hpe naw jaw tawn da ya law. Myit mada lam. Tsang shi awng na re ngu myit mada lam n nga mat sai wa galoi tsang shi n sa hpyi yaw. Myit mada lam, hpa mi re, chyawm bai sui ma la, lu bai sui ma la nga na, myit mada lam lu tawn da ai 10 ni mung hpyi, 15 ni mung hpyi, awng ai re n rai. Sumsing mungdan n nga ai nga na myit mada shara n tawn da ni sumsing mungdan e du na i? No. Dai re ai majaw, dai ni nang ngai anhte na sa ngam sa, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, mungkan ga gaw GPS wa shara shagu de anhte hpe shadu ya nga. Rai timung, ngai shadu ai mungkan ga na GPS galaw ni, sumsing mungdan de sa wa na GPS n chye galaw shi. Dai GPS kadai sha jaw ai? Karai Kasang a Kasha Madu Yesu Hkristu anhte a matu lam gaw ngai rai nga ai. Tengman ai hte asak mung ngai re ai. Lam, sumsing mungdan de sa wa na lam, Chyoi pra ai Wenyi, anhte hpe lakawn nawn ya, Yesu anhte hpe shangang shakang ya nga ai. Si na ngu wa, mungkan ga na nsa hkoi hte htum ai shadu i, n rai nga ai. Asak mung ngai re ai. Htani htana ngarai gaw, bang kau lu mu shi sha re ai. Dai ni nang ngai anhte yawng gaw shi man gaw lang bai wa tsap na rai nga gaw i, jahpan dan na shi ni hta. Dai ni hkye hkrang la hkrum ai chyeju, dai ni nang ngai anhte hpe jaw da chyalu re ai majaw, nang gaw tsun ai, lagut damya wa. Shi rai n si wa shi yang i, dai majaw, myit e ngai dai kaw mi shalai kaw nta langai mi nga ai. Luka laika daw kaba 23 hta e, dai kaw e tsun nga ai. Masha lahkawng rai nga dai kaw e, shi hte rau noi taw nga ai i. Masha lahkawng rai. Langai mi gaw, tinang a na atsam gaw gade ram naw, machyung taw nga, kai, nang mungkan ting hpe lu hkye la nga ya, hkye na hku jaw di yu le, na hkum nang shawng hkye yu le. Shi a na atsam rai gaw, dai gaw naw, si de du hkra, dai gaw machyu n rai, re n rai. Wora langai mi, nang 10,000 nga le, an gaw an na yubak mara majaw e, Luka laga daw 23 kaw na hpe tsun taw re yaw, 23 daw kaji 39 kaw na hpe tsun. An gaw an na yubak mara, ndai wa wa laga hpa mi n nga me. Nang ting gaw hpa nga, Madu e, nang sumsing lamu mungdan du ai dan hta, ngai hpe dum ya rit. Dai dai shi hpa tsun ai, nang dai ni jang ngai hte rau Paradisu de du na rit. Tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte ngu ai na atsam hta e machyu ai lagut damya wa zawn re yang gaw, dai wa na shara yak ra gaw rai taw gaw, anhte n chye ai. Rai timung, chyoi pra ai Chyum laika hku na anhte chye lu gaw, ngai jaw gaw, nye hkum ngai n lu hkye la ni ai, ngai kangai n chye hkawm nga ai, nga hpe e, dum ai lagut damya wa hpa tsun mat ai, Madu e, nang sumsing lamu mungdan du ai hta ngai hpe dum i. Ya dai ni nang ngai anhte mung Madu dum na hpe ra ai ni, anhte mung shani shagu na singawm sa lam hta, Madu hpe dum nga na, grai na ahkyak ai re ai majaw, IKBC ni e, chyoi pra ai Wenyi Karai hta e, gaw gap tawn da prat hkrun lam hpe, anhte matut na hkrang shapraw nna, Hkristu a na matu ninghtoi hkum ni hku na, mungkan hta sakse tai ga, ngu na ga saw dat e, hpungdim yu ai re, yawng a ntsa, Hkristu Yesu kaw na, n hpaw n ya shaman chyeju lam hta e, lakawn nawn ya u ga. ကျွန်တော် နည်းငယ် နည်းနည်းလေး ကျွန်တော် summarize လုပ်ချင်ပါတယ်လို့။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ဟော